proposito di fortissimo, marescià, nella nostra, nel nostro ufficio ci stanno talmente di quelle pratiche ca nun ce cape niente cchiù, non c'entra niente più. Io ho pensato una cosa, mo pigliamo tutte le vecchie pratiche e li bruciamo tutte quante, in modo che facciamo un po' di spazio. Appunto, facite sempre prima le fotocopie. Avete ragione, faccio prima le fotocopie e poi distruggo le vecchie. Adesso chi viene, marescià? Mo viene Valentina Marzocchella e ci canta, Nun è peccato. Ah, bello, marescià, questa è proprio bellissima, melodia. Marescià! Appunto, aumma aumma. Si me suonne, tutt' 'e suonne che faje nun è peccato. E si 'nzuonno nu vaso me daje nun è peccato. Tu me guarde cu st'uocchie 'e passione, io te guardo e me tremmano 'e mmane, ma si chesto pe te nun è bene, me sai dicere 'o bene che è. Si sta vocca desidera 'e vase, nun è peccato. Ma pe stima levita stu suonno ca freva nce dà e tu abbracciame cchiù forte astrigneme pecché ammore ca siente pe me peccato nun è. Si me suonne, 'int' 'e suonne che faje, nun è peccato. E si 'nsuonno nu vaso me dai, nun è peccato. Tu me guarde cu st'uocchie 'e passione, io te guardo e me tremmano 'e mmane, ma si chesto pe te nun è bene, me sai dicere 'o bene che è. Si sta vocca desidera 'e vase, nun è peccato. Ma pe stima levita stu suonno ca freva nce dà e tu abbracciame cchiù forte astrigneme pecché ammore ca siente pe me peccato nun è. Abbracciame cchiù forte astrigname pecché ammore ca siente pe me peccato nun è. Pecché ammore ca siente pe me peccato nun è. Pecché ammore ca siente pe me peccato nun è. Marescià, io quando vedo queste, questi balletti, queste ragazze così belle, è una tenerezza, proprio penso subito ai miei figli, marescià. Ah, E quanti figli ci avete? Appunto. Marescià, io sono sposato da 7 anni e tengo 7 figli, marescià. Ah, ah, ah. Ma voi quanti figli ci avete? Uno, Un solo figlio? Da quanti anni siete sposato? 8 anni. 8 anni, un solo figlio? Ma come fate, marescià, ad avere un figlio in 8 anni? Io uso la testa. E dopo non vi bruciano le orecchie, marescià? Marescià. Appunto. Aum aum. Sì, marescià. Io so pazza, io so pazza e voglio essere chi voglio, uscite fuori da casa mia. Io so pazza, io so pazza. Ho il popolo che mi aspetta e scusate vado di fretta, non mi date sempre ragione, io lo so che sono un errore, nella vita voglio vivere almeno un giorno da leone. E lo Stato questa volta non mi deve condannare perché so pazza. Io so pazza. E oggi voglio parlare.